Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile foila cúrur mazé, the North American nation impose sanction on 12 individual ar tinnúa company. Tóile North America hoilé North Americar dec óilde America, Mexico, Canada dec. Tóile ér bútore Canada hoódde dec iyáne Bormar 12wá dase military commando ókkol ar dase tinnúa companyr uore noiya gorí sanction lagaiyé. 12 zon commando ókkol impose sanction on 12 individual, 12 zon individuals. Tóile tinnúa company ziíne Bormar military ókkole facility fa, átiyaror saman ane, military ókkole bec dase tax fa, military lla faida, endilla company ókkol. Tóile 12wá manúic commando ókkol, military commander ókkol, dhoóñr dhoóñr general ókkol, ar dase tinnúa companyr uore noiya goríyore sanction lagai diyé. Tóile Canada hoódde ítara enable the military violence, Canada said, Canada ye hoódde ki, zeto zoldi fare eto zoldi Canada ttu noiya noiya sanction ókkol aró aibó. Bormar mazé ziín niki military ókkole Bormar besitta ókkolor uore dase target gorí gorí violence endilla massacre, atrocity, crime against humanity, war crime, genocide crime gorér, iínore zoldi zetodin hótom no goré, etodin foijjonto Canada yó America, European tarár loi miliyóre Bormar publicor dase support loiyóre military ókkolor dase ze honó torika loi hótom goríbolla karwai ókkol step by step dase Canada ttu gorí zaibó de yíanore clear goríyore hoi dahai. Tóile yar bade ziyán news eriya, House passed the National Defense Authorization Act, NDAA 2023. Tóile Amerikar government ottu ziba niki 2023or House of Representative or the Senate e dase pass goijje defense budget ore NDAA mani National Defense Authorization Act, Burma Act kanun ziba asé, ibar loi. Tóile ibar mazé Bormare tara dase NUG re Bormar dase military ókkol loiyóre fight goredde, zetukkun niki PDF ókkol asé, tarare Amerikar government ottu foicá dhalibo, budget dibo, 2023 bosór aiyédde iba. Tóile ziba tara dase iba Amerikar governmentor kanun, hítarar Senate or mazé boinne, ítara Congress or mazé boinne, Amerikar Joe Biden e yíanor mazé sign goijje, tóile iba kanun boni giyé goi, tóile defense budget or dase ziba authorization ibar, ibare ki hoó? NDAA, National Defense Authorization Act. National Defense Authorization Act mani NDAA 2023. Tóile iba mukammal babe kanuni Bormar PDF ore, NUG re modot goitte ar hono baza no tákibo. Tóile yián clear goríyore dase Amerikar news ottu aiccé. Tóile yiánore NUG r dase ziba niki foreign minister asé, Naingkari Wonji, Daw Zima Aung e hoódde ki buli hoilé, US who work tirelessly for over a year and a half of the get this done. Tóile zetara, I wish to thanks mani member, ar dase diaspora mani, and people of good conscience mani, zetara bála ham gorí zar, ar dase zetara Amerikar government loi miliyóre ham gorí zar, ar dase Burma Act ore dase mukammal babe dase kanun banaibálla kucíc goráiye de manúic ókkol, tara beggúnore añí cúkuriya gorír, ar Senate ot do Amerikar congressman ókkolore añí cúkuriya gorír buli hoi, Daw Zima Aung e dase e kanun ibare dase welcome goijje, Burma. Tóile iba yá hoódde ki añára yiánor mazé furafuri kúci, Bormar decóitta ókkol, Bormar zetukkun pablik ókkol asé beggún kúci, Burma Act kanun ibá loiyóre, Bormar decítta ókkole de asé ibáttu benefit faibo, Amerikar de asé support faibo, Amerikar financial support faibo, moral support faibo, Amerikar dece Bormare sóiyi democracy aníbolla kucíc gorédde yiánor mazé furafuri support fai zaibo de tolla añára kúci yián hoiyóre Daw Zin Maung e thank you gorí baade íbaye kúci zahir goijjé. Tóile European Parliament ot zibá niki boro meeting óiye, ibá hás gorí Bormar uore karwai ókkol goríbolla buli tóile óiye de meeting ibát. Bormar NUG r Human Rights Minister Aung Myo Min, Kyaw Win, Tun Khin, tóile yar bade zaiyóre Europe ama office ottu EBU r de asé zibá niki president asé, Mister Hyeon Choi, tóile ibá. Tóile tará kisimor kisimor discussion gorónor bade Mister Hyeon Choi ye de asé NUG re de asé ontuli hotá daháiyore hoi daháiye de ki buli hoilé, NUG hoódde itará zodi Bormar de asé Christian community buli hoó, oinno oinno community ókkol, Shan community buli hoó, beci lamba time dóri yóre de asé decólla buli sacrifice gorér, kurbani der, beci kisimor kisimor hátiyar loiyóre lorai ókkol decót gorá forer. Kintu NUG zodi tuáñrare ehón beggúne support gorér, kintu Bormar mazé zatotta koumottú muúntu zaiyóre átiyar tula no fore fán, ar suffer gorá no fore fán, zodi endilla goró de óile beggúne añára support gorí, añára EBU yó support gorí, ar European Union yó support gorí. Tóile Europe ama office hoódde ibá Belgica, Belgium or rajdhánir mazé European Parliament, ede Mister Hyeon Choi de asé, ibáye boro dóronor de asé, loudly de asé, abas diyóre de asé, NUG re de asé, minister ókkolor age asé, fura duniyai fúne fún gorí, kiyólla, EBU hoódde itarattu kisimor kisimor manúic ókkolor uore de asé, tarattu ham ókkol gorá foijje, Bormar against or mazé átiyar dóijje, eben Rohingyar party ókkolore foijjonto EBU ttu de asé modot gorá foijje, musaada gorá foijje, eben ARU foijjonto de asé EBU ttu banai diya foijje Rohingya koumor. Tarar foisa dhaille, tara Rohingyar ARU re de asé register goríbolla foisa dhaili diye, EBU r de asé Mister Hyeon Choi. Híbar modot loiyóre, híbar zaman sáfore loiyóre, ar híbar nizor delegation loiyóre híba OIC zaiyóre, engoríyóre de asé Rohingya koumor de asé ARU banai diya foijje. Tóile ibá oinno oinno party ókkol Bormar zitukkun against lorai gorédde, átiyar tuledde, political fight gorédde, party ókkol beggúnor de asé modot gorédde eggúa EBU. Tóile íbattu de asé zobordos abas diyóre aijja de asé NUG re hoi dahái. Tóile ehónor ziyán news eriya, Tanazari Daingor ziyán niki South West Mayoton hoódde ziyán niki 155 mile south west of Mayoton ziyán niki, kintu 154 gua Rohingya border Bormar navy ye dóriyóre Tanazari Daingor mazé aníyore Rohingya including 83 mani 83 morotfua, 40 borbeçiyain, tóile 23 morotfua, añctúa gura zerfua, tóile recused from the boat 155 mile southwest of the Mayotte town or, kintu aníyore they were transferred into the custody, itarare custody mazé foóñsai diye, Burma Navy Junta media announcement mutabek de asé, yiánore clear goríyore aiccé. Rohingya koum ókkol bút bóriyore za, onora cánti mone no goijjó, tuáñrar cánti Bormar military de asé custody ot do, Mog Bormar de asé terrorist ókkolor de asé zulum ot do, torturing, ottiyacari loi tuáñra de asé cánti mone no goriba, ítara kisimor kisimor torika loi Rohingya ókkolore de asé decsára do use goredde, ere bútore Mog ot do military, tóile ar dalal ókkol miliyore tuáñrare cánti zagat foóñsadde no, tuáñrare lussani ba goredde, zanor lussani, malor lussani, ijjotor lussani, gar lussani, tuáñrar de asé hár kisimor doriyat mazé de asé masor adar bonor, kisimor kisimor torika loiyore tuáñrare de asé ottiyacarir cikar goradde, yar bade yó tuáñra boro tuçor. Tóile ferecanir hotá, yar bade yó ki hoitam, Rohingya koume no fune, no buze. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.